this year, past year, and continue. I want to start with my own that I write เนาะข้าน้อยจะเริ่มต้นก่อนน้ำขาดไม่ว่าคนเขียนสิ่งใดเนาะ The year has come so fast and so quickly. Thanksgiving is here, and before you know it, will be Christmas. And then before that, after that, will be another year of celebration of a new year. For our church together, it has been a long journey and many surprises. The biggest surprise that we had was when I have received a call from a long-time friend, partner, long-time pastor, Willie Easton, who has called me and said, it's time for you to come home. When I heard the phone, I wasn't sure, is that real or just God's calling? So I asked Willie and the congregation, his congregation, to meet up where we could have a buffet and sit down. To our surprise and prayer, they handed us a key and said, this church belongs to you, so come back home. After that, to our surprise, I invited Willie and the congregation of Norwood to go to tell us the news. That Sunday, he came and announced the news to us that we should come home to Norwood Church where we could worship God. To come back home and run the church. And for us to do many repair and update the system. In spite of many other offers to this church to buy, but Willie having his heart and calling from God and ask that God will lead him and put this place in the right hand. That's when he said we should come back home and serve God together here. To our surprise, the Norwood Church handed us a key and also a dozen eggs that we cooked and enjoyed together that afternoon. And after church service, and asked us to come to this church and take a look. To our surprise, we love the church, we love the people, and we at once said, yes, we're going to move over here. Our congregation made a decision that will change our life forever. To come here and worship God. Too many hard work and prayer, I want you to bring back to the old memories that we have together. When we used once worship here. And then we decided to buy a house and turn it into church. When our people was full, we were looking for a new place to worship. That's when we saw United Church of Christ on 49th Street, where we thought someday we will own and buy the place. And we always encourage ourselves to work hard, to do what we need to, because maybe someday it'll be our church. Through our disappointment and heartache, that dream didn't come true. Somebody came and bought the church, and we just lease or rent from it. But when the door closed, God said, I open a better door. Amen. God has called us to over here, to worship here, where we can worship and work hard and deserve a reward that we have and we will reap. But the challenge does not stop there. Too many hard work that you put in, too many money that was raised to get this place. We show that God, as a church, that God lead us. A pillar of fire by night and a cloud by noon. Remember the story of the Israelites, that God brought them out of Egypt, out of land of slavery, so that they could come to a promised land full of milk and honey. Well, our journey has just begun. We come here. We have crossed the Red Sea. We have went through the desert. Now we are in a promised church that God has prepared for us for 93 years. เนาะอยากขอบคุณพระเจ้าอันนี้ที่ว่าข้างในว่าถึงคริสตจักรเข้ามาได้อย่างไรเราอยากขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน
และวันนี้ I would like to open to all of you that want to say something I want to say thanks to God please just stand and you could have a come up here or I could bring a cordless microphone down to you เนาะขอเชิญเราพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ว่าอยากขอบคุณพระเจ้าให้พี่น้องเชิญขึ้นมาขอบคุณพระเจ้า God has brought you on a journey พระเจ้าได้พาเอานำทางมา for you to begin a new work each and every one of y'all again ให้เข้ามาสถานที่นี้และเริ่มต้นเฮ็ดเวียกงานทำของพระเจ้า Today you give him thanks and you reflect on where he has brought you from มื้อนี้พี่น้องเข้ามานี่เพื่ออยากแสดงความขอบคุณสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้าได้เฮ็ดสิ่งใดกับพี่น้อง You have come through trials พี่น้องได้หลายสิ่งที่ว่าผ่านมา hurts pains อาจจะเก็บใจอาจจะเสียเหงื่อเสียแรง but today แต่ว่ามื้อนี้ his glory shines on you มื้อนี้ความสง่าราศีของพระเจ้าได้ทรงแก้งให้พี่น้อง He wants you to give him thanks today แล้วพระเจ้าอยากให้พี่น้องกลับมาขอบคุณพระเจ้า through the meal that we have มื้อนี้เราได้กินข้าวร่วมกัน we fellowship as the Jews did เขาเสริมสลองสามัคคีธรรมเช่นเดียวกันกับคนชาวยิว and this is what God wants us to do อันนี้แหละสิ่งที่ว่าพระเจ้าปรารถนาและอยากเห็นเขาเห็น we are all family in here เขาเป็นครอบครัวเดียวกันเมื่อสักคน we are here for one another เขามาช่วยสิ่งกันและกัน to love one another ฮักสิ่งกันและกัน to build each other up และเสริมสร้างพวกเขาขึ้น if somebody has a problem คันคนไหนที่มันมีปัญหา talk about your problem with somebody ว่าให้สิ่งกันฟังว่าเขาจะอธิษฐานแพสเซอร์เวลลี่ก็อยู่นี่คณะคณะก็นี่และคณะของเขาอยู่ที่นี่ Pops here in the back you got somebody to talk to ถ้าพี่น้องมีปัญหาให้ช่วยเปิดคิดเปิดใจรถว่าน้ำรถเขาจะช่วยกันแก้ไขปัญหา that is the lie that Satan tells you อันนี้แหละที่ว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เขาเมื่อเขาต้องการ you cannot grow that way เขาต้องใหญ่สื่อสารร่วมกัน here at Norway you will grow you will flourish เพราะวันนี้เมื่อพี่น้องมาอยู่ที่นี่พี่น้องจะเสริมสร้างกันขึ้น as I see the plants that you planted outside เมื่อขาดเราเห็นสิ่งที่พี่น้องปลูกข้างนอกนั่น that's how the loud people grow เราเห็นว่าอันนี้แหละคนเรามาปลูกและมาปลูกฝัง and I admire you for that และเขาได้ดีใจและภูมิใจว่าพี่น้องปลูกสิ่งไหนพี่น้องได้กิน you're teaching me how to grow พี่น้องสิทธิ์สอนขาดด้วยในการเติบใหญ่ and through that growth และความใหญ่สิ่งเหล่านั้น is love คือว่าอย่างคือความหัก so let's grow together ให้เขาใหญ่ครับนำกัน and do what God called us to do และเห็นสิ่งที่พระเจ้าได้เอื้นเขาให้เขาเห็นตามใจของพระเจ้า Happy Thanksgiving สุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้า